Ayan, trained, of course, by Mr. Jomer de Guzman. Ayan po, from